Hérna ætla ég að sýna hvernig getur búið til busta með Adobe Brush forritinu sem maður getur sótt hérna í snjalltæki. Nú, það gerir það, þetta forrit gerir það verkum að þú getur teiknað busta á blaðsíðu með hérna og ég ætla að gera þetta með því að opna, ég sýna þetta með því að opna forritið og hérna eru þeir bustar sem ég hef búið til í þessu forriti, líta svona út og það sem ég get gert sem sagt busta fyrir Photoshop og annan svona hugbúna sem tengist Adobe pakkanum. En það sem ég ætla að gera núna að búa til busta sem sagt fyrir Photoshop. Smella plúsin hérna og fer hérna á kamera og hér get ég raunni nota myndavélina til þess að mynda það sem ég ætla að tekna þetta á blaðið. Ég ætla að búa til busta úr því. Og byrjum að því að tekna hérna bara svona einhvern boga. Hafa þetta nógu einfalt. Svona. Og síðan fer ég með myndavélina hérna yfir og setja þetta svona upp hérna til þess að fá transparensið alveg í botnina. Þannig að þá ekkert sem trublar bustan. Þannig að þegar ég tek mynd af þessu, þá eru þetta einhver skítur hérna niðri, en ég get tekið þetta svona alveg að því sem ég teknaði og síðan samþykja það með því að smella hér. Og hérna sjáum við að ég get búið til busta hérna fyrir SketchUp. Hérna get ég gert fyrir Adobe Photoshop og ég get smelt á viðeigandi features og prófað að tekna hérna á skjánum. Fer hérna tilbaka og það sem ég langar að gera hérna og mér finnst smart að nota það þetta hér. Þannig að hérna hef ég svona random stillingar fyrir bustan. Þannig að ef ég hreinsa með því að smelt á clear og nota bara fingur í þess að sjá hvernig bustin kemur út. Ég er sáttur og þá smelt ég hérna á hringin hérna niðri. Og ég ætla að leifa bara bustanum að heita Brush 6, ég get breytti og smelli hérna Save. Eins væri hægt að smella plúsin aftur, fara á kameru og ef ég tekni eitthvað annað sem dæmi. Og svo aftmerkið sem dæmi, get ég farið hérna og tekið þetta og merkið hérna svona. Zoomaði nær. Og já, flott. Hæ, ég læt að heita Brush 7 og fer aftur á plúsin, kamera, tekið nattmerkið. Svona. Hæða bara sátta. Þannig nú erum komið hérna nokkra busta og bara sáttur. Það sem ég ætla að gera núna, ég ætla að sýna hvernig þetta kemur út í Photoshop. Nú hérna ég búin að búa til nýtt skjal í Photoshop og það sem ég þarf að gera til að velja bustan, vera með bustaverkfæri vali hér og ég ætla að hafa svartan forgrunn og svo fer ég þetta verkfæri hérna, Libraries. Og inn í Brush þá ekkert komið hérna, það sem þarf að gera til þess að synka þetta saman, þá þarf ég að smella á þetta merki hér. Svona, þá fáum við þetta upp. Hérna eru bustarnir komnir sem ég var að búa til á þeim. Og ef við förum á busta 6, hægri smelli stækkan aðeins upp og þá sjáum við hvað gerist hérna. Ég komið með svona busta sem að ég var að búa til í símanum. Busti 8, það eru 8 merkin, svona. Busti 7, það var og merkið sem ég gerði. Og þannig svona kemur þetta út. Ef maður vill láta bustan koma svona einan og sér. Þá getum við alltaf farið hérna í bustaverkværið og tekið út þessi scattering og shape dynamics og þá sjáum við hvernig þetta kemur út hérna niður. Við sjáum alltaf að það breytist áherslan sko. Þannig að við getum nota bustan á marga vegu. Hægri smelt, stækkað. Og svo getum við alltaf farið hérna inn í bustan og tekið til mér að ég ætla að hafa bilað milli bustana þéttara, tekið spacing hérna niður og þá sjáum hvað gerist. Þannig að með þessu appi hérna að þá hægt að gera alveg ótrúlega flotta busta með lítilli fyrir það. Ef þið vantar að komast í áskrift á Adobe hugbúnaðinn þá bendur þér á að hringja í síma 571.000. Einnig er þetta hringi sama númer til að fá sérhæft Adobe námskeið.